Dia bukan main tapi nyoba cico itu puluh tampaknya dia karena lain nangka mati di bulan puasa raba abang lain yang parah bendina mandiri di tapi jalan biawa indah dona mujina di kawan makan tapak tangan. Di padang taro sarerang uwe kuli mani kawaknya agi katoaro lajo lain sayang menjadi ditabang batang dalu sadang nyolabe badaun mudo bagojo apo kaden lagu tampak lu nak letangnya.